pihak-pihak tertentu yang ingin merosakkan Islam itu dijadikan beberapa orang Islam dibentuk, didanai, diberi kemudahan untuk mengambil tindakan agresif atau ekstrim dengan atas nama Islam. Tujuannya adalah untuk menakut-nakutkan kepada orang bukan Islam tentang Islam. Zaman kita sekarang banyak orang yang menggunakan kamera, video kamera untuk syuting apa yang dilakukan oleh orang lain lalu di-upload dekat Facebooknya. Berbicara tentang indahnya Islam dan rosaknya Islam bergantung atau dilihat daripada perbuatan orang Islam. Min husni islamil mar'i, di antara indahnya Islam seseorang. Islam itu indah segala-galanya. Hukumnya, adabnya, akhlaknya. Tapi oleh karena Islam itu tak boleh dilihat kecuali dengan perbuatan orang Islam, maka dengan demikian Islam pun terkena tempias daripada orang Islam. Jika orang Islam itu praktis Islam, maka akan nampak keindahan Islam melalui orang Islam. Tapi jika orang Islam itu tidak praktis Islam dengan sempurna, boleh jadi Islam pun akan terkena tempias karena perbuatan orang Islam. Walaupun kita tidak dapat untuk nak meyakini dan memahami bahwasanya kita tidak boleh untuk menilai Islam melalui orang Islam. Tapi hendaklah kita memahami Islam melalui prinsip dan dasar-dasar Islam. Realitinya begitu. Walaupun hakikat yang berlaku di lapangan adalah orang itu hanya menilai orang lain atau menilai pegangan seseorang melalui perbuatan orang itu. Kita tidak jauh daripada beberapa masa yang lalu ketika kita mendengar tentang Islamofobia. Islamofobia ketika disebarkan oleh pihak-pihak tertentu yang ingin merosakkan Islam, itu dijadikan beberapa orang Islam dibentuk, didanai, diberi kemudahan untuk mengambil tindakan agresif atau ekstrim dengan atas nama Islam. Tujuannya adalah untuk menakut-nakutkan kepada orang bukan Islam tentang Islam. Dengan demikian, istilah Islamofobia yang dipakai di beberapa negara bukan Islam, itu di sebahagian tempat berhasil disebabkan oleh karena adanya tindakan orang-orang Islam yang ganas, yang membunuh, yang memenggal kepala orang, diekspos melalui media, yang akhirnya orang itu melihat keganasan pada Islam melalui perbuatan orang-orang Islam. Padahal Islam tidak begitu secara praktisnya, Islam tidak begitu secara prinsipnya, tapi karena orang tidak membaca tentang prinsip-prinsip Islam, lebih melihat daripada penampilan orang-orang Islam, itulah yang menyebabkan orang itu salah faham tentang Islam. Oleh hal dikatakan oleh sebahagian orang, katanya saya bersyukur kepada Allah masuk Islam sebelum kenal kepada orang Islam, katanya begitu. Sebab dia kalau kenal kepada orang Islam dulu dengan tindakannya yang bertentangan dengan prinsip-prinsip Islam, mungkin dia akan teralihkan daripada memahami Islam yang sebenarnya. Alangkah sulitnya zaman kita sekarang dengan adanya grup WhatsApp untuk menyampaikan berita-berita yang kadang-kadang atau kebanyakannya tidak ada bermanfaat, tidak memberi faidah, bahkan mungkin akan mengetahui keburukan dan aib orang lain. Zaman kita sekarang banyak orang yang menggunakan kamera, video kamera untuk syuting apa yang dilakukan oleh orang lain lalu di-upload dekat Facebooknya untuk mengaibkan dan mendedahkan. Tujuannya mungkin bertujuan untuk ini orang berbuat begini, tapi adakah tujuan untuk mencegah orang itu daripada berbuat maksiat?
dengan mengaibkan orang itu di hadapan khalayak ramai? Bukankah itu bahagian daripada membuka aib orang yang juga dilarang di dalam syariat? Bukankah menceritakan keburukan orang itu dilarang juga dalam syariat? Bukankah Nabi melarang orang itu membuka aib orang lain? Bukankah beliau bersabda, barang siapa yang membuka aib orang maka aibnya akan dibuka? Bukankah beliau bersabda, barang siapa yang menutup aib orang maka aibnya akan ditutup? Dengan demikian, Islam yang baik bagi seseorang adalah mengelak daripada terlibat hal-hal yang tidak bermanfaat pada dirinya, pada agamanya, pada marwahnya, pada ketakwaannya, pada Islamnya, dan juga pada imannya.